Kawiaktianipun akéh parindikan luih mautama sané prasida kapolihang yéning ngwancén lontar sakadi ring pangusadaan. Nanging pinampén saking akéh wénten ring krama, lontar katureksain prasida ngwetuang baya saha tenget kawéntenanipun. Silih tunggil cakepan sastra sané katami krama Bali wantah marupa lontar sané nganggén aksara Bali. Nanging akéh panglingsir mausaha nyimpen saha ngupapiwa lontar punika antuk nyejeh-nyejehin pianak, cucun wiadin sentananipun. Yéning ngawag ngwacén lontar kabaosang prasida ngwetuang baya. Budayawan sané sapisanan pinaka panekun usada Bali, Gusti Ngurah Jaman ngaptiang, mangda lontar sampunang katengetang pisan, mangda lontar nénten sayan katilarin. Pemerintah daerah pamekas panglingsir sané wénten, mangda nyobiahang sapunapi tata titi ngwacén lontar, santukan akéh parindikan luih sané prasida kapolihang ring daging lontar. Sastra niku sebenarnya hanya segelintir orang saja yang menyeramkan. Sebenarnya sastra niku tidak serem loh. Sastra niku fleksibel sifatnya. Siapa aja bisa belajar tanpa harus diwinten, tanpa harus dipasupati, tanpa harus memakai banten dan lain sebagainya. Bisa. Tiang nyatakan bisa belajar sastra. Élingan nunas ica manten. Ya. Sastra itu bisa dipelajari oleh siapa saja. Baik itu orang akademisi, baik orang pendidikan dan lain sebagainya, baik itu orang yang tanpa belajar di formal. Itu bisa belajar sastra. Élingan. Sumber sastra-sastra yang ada di lontar. Di lontar itu lontar-lontar makacakan ampun wénten, nika bisa dibuka, dipelajari. Sané mangkin akéh lontar sané kagenahang ring makudang-kudang wewidangan, durung naenin kaambil saha nénten kauningin dagingipun. Nyaga kawéntenan lontar majanten dahat becik, nanging ring pangupaya punika mangda sampunang kantos ngwetuang ajerih pariwana. Trimaja, Bali TV.